Okay, driver sa in ka mong lai maw? Okay, maka lei hin ka mongh lai i a ngah le ngah lo kan zoh hna lai. A ngah si cun sharing na rak tuah ve lai. Ka hin rivap ka tuah lai. Ka hin driver an um lo cu mu. Ka han brake ka tlaih lai. Mah kha ka langhter lai. Okay, me no ka soh cu mu. No ka soh thluahmah nan hmuh ko. Okay. Okay. Hmai ka kal cang lai. Hmai ka kal lai tu hmai ah. Okay, hmai ka kal i hika lei hin ka dirter lai. Ka he. Mah khakha atu i ka tuahmi si zapi caah a biapi tukmi si. Zapi nih hihi kan hman khawh si cun kan fanu kan fapa motor mawnghnak ca ding ah safety lo ti kan ruahmi kan siaherhmi kanmah nih kan chimh ngam lo kan chimh khawh lomi hna kan nupi kan pasal dokita mu tlamtling lomi um sual ahcun hihi a biapi tuk. Mah ca cun mah ka video hi rak ka share piak law zeitindah tuah ning si timi kha ka langhter la. Waya install aa tel lo caah a fawi tuk, easy peasy si. Laimi vialte nih motor mawngmi vialte nih kan herhmi si. Australia, Canada, US khuazei poah hi hman khawh si. I atu ka hmanmi hi a man fawi te. Hika passenger sei hin a brake tlaih piak lawng kha si ko. Na fanu pa nupi pasal kha ka hei motor mawngh kha thiam rih lomi bawmhnak ca tuahmi student driver ca tuahmi si. Hi hihi zapi nih kan herh bak rua te ka ruah ca hin sharing ka rak tuahmi si. Ka manh lo bu in cucaah cun nangmah zong nih zapi nih hmuh khawh ding in sharing rak tuah law Chinmi Kawlram mi vialte nih hihi kan tuah khawh ahcun kan caah motor mawngh cu safety biapi tuk mi si, brake hi biapi mi cu si. Maca cun zapi nih hman khawh mi si. Waya install aa tel lo. A tuah ning mah video di hin ka rak langhter dih le tlamtling tein cun cawk na duh cun a link kha direct link khawh si lo ca comment ah ka rak chiah lai i Liva ha brick ha na duh zongah dollar 200 in fawi tein cun atu ka tuahmi brick lawng si 165 lawng mu. Ca cun A fiang bakmi si ko ca khan sharing tuah in rak bawm ve law zapi nih mang kho ve hna seh. Tu bantuk hi idea pakhat a si pinah zapi nih kan theih lo kan hngalh lomi si ti ka ruah. Cucaah cun hika na passenger sei hin brake na tlaih piak lai. Na fanu na fapa na nupi na pasal kha hika hin motor mawngh kha na bawmh khawh. Na duh si cun lever he brake he ka la hin chiah khawh si. A fawi te way ah install aa tel lo ca khan amah pi lawng kha chiahmi si ko ca khan hihi ka sia herh bak. A ṭha ve tiah na ruah i zapi ca ṭhahnem ko tin ruah cun sharing in rak tuah ve law install tuah ning vialte tuzan hrawng ka man cung rak thlah colh lai. Thank you for watching.